Bitawag mo rin pa. Labas! Nakahawak na nga yung patawagan! Labas! Nakahawak na nga yung patawagan! Dalawa lang timeout natin ha. Ano lang? Dalawa lang timeout. Okay. Okay, bakbakan na. Ano ba iba? Sige. Dalawa! Tatlo ka na! Bob! Bob, uwi ka na sa puwet! 4-5 na! Teka! Yun lang! Ingat! Game! Tatlo ka na! Patay. Umpisa lang. Tayo ka. Wag mo atake. Wag mo atake. Laban yan. 4-5! Game! Tatlo! Okay, puro salaksak lang yun. Nice one! Hindi ginaw pa yan! Aso! Bang, bang. All one. Paano puro salaksak? Nice D. Kaya mo yan. Good ball. 2-1. Back to the ball game tayo. 2-1 score natin, 2-1. 2-1. Ay, traveling. Huli! Huli! Bob, ayos mo nga, Bob! Oy! Watch yan. Nice yan. Bawak ko eh. Ayan o! Nice one! 4-3. Kunin mo na doon! Kunin agad dyan. Kunin mo na agad. Ito nalalapit dyan. Pahinga lang. Puro start lang trabaho nila oh. Kaya. Ginaw na, malakas na aircon. Hindi kaya, boto lang. Huwag ka mag-screen. Short! Labas! Nakahawak na nga yung patawagan! Tama pa yan. 17 yan, 17. Mamaya, hinga na sa tiwop yan. Hindi ko alam tatawag dyan. Natural lang yan. Hindi ko alam tatawagan. Adi! Tawa dyan. Bang, bang! Good! Adi, laruin mo lang. Bitawag mo rin pa. Hawakan mo na yung
Sige na, hinihika na yung kalaban nyo. Na! Walang foul yun, walang foul yun. Oo! Patas naman eh. Ayaw talo yan, ayaw talo. Paisan tayo na, paisan tayo. 5-3. Paisan tayo. Oo nga, pasayahin na natin tayo. Hindi naman natin kailangan ng kahit sino ang pera. Ang nipis ng tawag mo sa amin eh. Nice dyan. Pati na. Bilang rin. Office pa lang. 60. Tagal-tagal pa yan. Hindi pa lang. Diyan, kunin mo na kasi agad dyan. 6-4, dalawa lang. Dyan. Dalawa lang. Oy. Sige, huwag kayo magigil. Laro nyo lang. Tama, laro nyo lang. Wala yan. Sige. Diyan, tigilun. Good po. Ate, pipigilun ka natin sa dulo. Sige. Nice one. Oh, no! Foul. Layo lang. Kapitan mo eh, biyan. Oh, no! Good ball. Ikaw naman. Hihinga na sa puwet. Hihinga na sa puwet yan, oh. Foul. 5-4 sa foul, ha? 5-4 sa foul. Pesa lang dyan, bukaan mo lang dyan. 5-4. Gawin niyo yung ano, banana split. Sakit ka ulit. Tigit. Sige din. Pagkita pa dito yung kalaban nyo, malalaki lang yan. Sabihin nga sa puwito, maputla na eh. Oh, maputla na eh. Malalaki lang yan. Dito labasan niya. Same ball lang. All six. Tama. Huli! Lalamang na tayo din ha. Okay. Sige dyan. Bakbak lang, hayaan mo na, bakbak lang. Bakbak lang kayo. Likod lang. Hawak rin. Oo, bawal manuntok. Okay, lamang na kami. Buha din. Panglamang yan, panglamang. Huli na. Lamang na tayo! Oh, no! Asuwi mo, namumutla na. Kapos! Tumatalo ng napakataas. Ganun pala nga, para tipaklong. Bang! Oy! Kuha din. Kaya mo yan dyan. Nice din. Yung mga sa buhos yan. Oo! Kumakain na tayo. Oy! Good ball! Tulong!
Kaya. All five sa foul. All five. All five sa foul. All 7 tayo, all 7. Wow! Lamang na tayo! Bang, bang! 8-7. Uli. Good ball yun. Good ball. Live ball yun. Bang! 9-7. Live ball. Time out. Chan, screen, sige, screen, Chan. Screen, Chan. Pick and roll, Chan. Chan, pick and roll. Chan, mali kasi pick, Chan. Sige, Chan. Mo, Chan. Kunin mo din. Chan, kunin mo, Chan. Grab bilang. Sige na pre, laro na tayo. Alam ko pagod na kayo. Good yan. Oh! Good yan. Sige na Aden. Sige na, tuwit na. Sige. Oh. Aden, Chan, alis yan dyan. Chan, alis yan dyan. Pa! Okay, ulta na guys ha. Uy, suso. Tunayin. Sige din. Chan, bilisan mo. Chan, huwag ka makabos. Chan, kalasan mo yan, Chan. Den, mamaya mo natira din. Pa! Hindi na amot yan. Walang bulatan. MVP? Oh, sige din. 4-0. Wajan. Nice dyan, tira. Oh! Ibigay mo, wag yung kamay-kamay. Katawan. Oh, pagod na yun. Wala na yan. Paris malaki lang yan. Gogo shooter. Huwag kasi kayo magmadali. Huwag mo muna kukunin yung bola. Ayaan mo. Minamadali mo naman eh. Tangina, sayang lamang natin oh. Oh, bangga. Tangina. Aden. Kumuha ka penalty na tayo din. Kumuha ka, sige din. Kinakabahan si Aden. Yan na. Den, kuha ka penalty din. Salaksakan mo. Penalty. Aden. Tangina Aden, momentum mo na. Parang awa mo na. Den, papaswerte lang din. Sige na din, Den, papaswerte lang din. Den, kunin natin tong pera na to, Den. Parang awa nyo na. Den, sige na, Den, kunin mo yan, Den. Kunin mo. Den, palobo lang, ha. Sige. Panalo kami! Salamat, Panginoon! Thank you, pare. Napakatibay nyo. Pero leg tama nyo. Pare, nasa isa. Pare, salamat, ha.